noches a todos y a todas. Buonasera a tutti. Primero tengo que comenzar siempre disculpando, porque solo hablo español. Capisco bastante bien el italiano si parlan piano, no como él. Ai. Ahora Acá mi sta girando di voy a tratar de en poco tiempo Tento in poco tempo contarles cómo trabajamos en Cuba di raccontare come lavoriamo a Cuba desde el punto de vista de la sanidad. dal punto di vista della sanità. Pero primero tenemos que hacer un poquito de historia. Facciamo un po' di storia prima. Ustedes tienen que situarse en un país del Caribe Dovete immaginare di stare in un paese dei Caraibi que fue casi 500 años colonia de España, che fu per 500 anni una colonia della Spagna, por lo cual nos expoliaron prácticamente todas nuestras riquezas naturales. quindi sono proprio tutte le nostre ricchezze naturali. Y después pasamos a manos de Estados Unidos de Norteamérica. E poi siamo passati nelle mani degli Stati Uniti, 50 años de neocolonia. 50 anni di neocolonia, De manera que salieron también los poquitos recursos económicos que nos quedaban. e in questo modo si consumavano anche le poche risorse che ci rimanevano. Ahora, un pueblo que durante todo este tiempo lucha por su independencia. Quindi un popolo che combatte per la sua indipendenza per tutto questo tempo. Y pasamos de un dueño a otro Quindi siamo passati da un padrone all'altro y las cosas iban cada día peor. e le cose erano sempre peggio, no? Por ejemplo, las mejores tierras de Cuba, la mejor tierra, la más fértil, pertenecía a compañías de Estados Unidos de Quindi Norteamérica. la migliore terra del Cuba apparteneva a delle compagnie degli Stati Uniti, la più fertile. La empresa eléctrica cubana pertenecía a Estados Unidos de Norteamérica. Anche le imprese elettriche. La productora láctea de Cuba era de Estados Unidos de Le imprese Norteamérica. di latticini erano anche degli Stati Uniti. Y así no se hacía absolutamente nada en Cuba sin la autorización del embajador de Estados E Unidos. quindi non si faceva assolutamente niente a Cuba senza l'autorizzazione dell'ambasciatore degli Stati Uniti. Llega un momento en que los pueblos ya no pueden resistir esa situación. Quindi arriva un momento nel quale il popolo non può più resistere, no? Non può più sopportare questa situazione. De 1000 niños que nacían en Cuba, morían 60 antes de cumplir el primer año de edad. Quindi di 1000 bambini ne morivano 60 prima del primo anno di vita. Teníamos en ese momento alrededor de 5 millones de habitantes en 5 Cuba milioni di abitanti in quel momento y 6.000 médicos. e 6.000 medici. Pero la mayoría de esos médicos trabajaba en las grandes capitales, en las grandes ciudades Però la maggior parte dei medici lavoravano nelle grandi città y de forma privada. privatamente. Por tanto, un niño en Cuba podría morir por una simple diarrea, deshidratado, porque no había un médico que lo atendiera. Quindi i bambini potevano morire di una semplice diarrea perché non c'era un medico che poteva curarli. Así que en esa época Cuba tenía una gran mortalidad general Quindi una grande mortalità in quel periodo. y teníamos hasta casi un 60% de analfabetismo medio, E quindi c'era un 60% di analfabeti, un 40% de analfabetismo general. un 40% di analfabetismo generale. Ahora, ¿cuándo triunfa la revolución? Lo primero que tenemos que hacer es buscar el dinero suficiente para cambiar esa realidad. Quindi quando vince la rivoluzione la prima cosa che dovevano fare era trovare il denaro per cambiare questa realtà. ¿Cómo conseguimos ese dinero? Come si poteva
raggiungere questo denaro. Se lo podíamos pedir prestado a algunas organizaciones internacionales. Sì, lo potevano chiedere in prestito per un'organizzazione internazionale. Pero ¿a qué organización internacional le interesa la salud de un pueblo del llamado tercer mundo? Allora, a chi interessa la salute di un popolo del terzo mondo? Quale organizzazione? O la educación de un pueblo. Oppure l'istruzione del popolo? Para poder cambiar esa realidad, Cuba tiene que hacerse dueña de lo que produce. Quindi per cambiare questa realtà Cuba doveva farsi padrona di quello che produce. Y ahí comenzaron nuestros problemas. E lì sono cominciati i problemi. Porque, por ejemplo, Cuba es el cuarto, el sexto reservorio de níquel en el mundo. Perché Cuba è il quarto o il sesto, la quarta o la sesta riserva di nichel nel mondo. Fíjense que eso fue lo único que nos han dejado, ¿no? Nonostante questo sia Estados Unidos hizo una gran fábrica para explotar ese níquel. Gli Stati Uniti hanno fatto delle grandi fabbriche per raggiungere questo nichel, per ottenere questo nichel. Pero fíjense cómo es la técnica que usan. Vedete come la tecnica che usano, no? El níquel, para tener un buen precio en el mercado, tiene que tener entre un 96 o más de pureza. Quindi il nichel che abbia un buon prezzo deve avere il 96% di purezza. Ellos hicieron una fábrica espectacular, Fece una fabbrica bellissima, pero solamente producíamos un níquel entre un 86 y 88% de pureza. però si produceva un nichel tra l'80 e l'85% di purezza soltanto. Por tanto, era muy poco lo que nos pagaban por ese níquel. E quindi era molto poco quello che si poteva ottenere in denaro. ¿Quién compraba el níquel entonces a Cuba? ¿Quién se lo compraba? Chi lo poteva comprare il nichel? Estados Unidos de Norteamérica, claro. Gli Stati Uniti. Nos compraba el níquel a muy bajo precio. Quindi lo comprò a un prezzo molto basso. Pero ¿qué cosa le daba la impureza al níquel? Ma cos'è che dava questa impurezza al nichel? El hierro y el cobalto. Il ferro e il cobalto. Así que Estados Unidos nos compraba a bajo precio un níquel y se llevaba gratis hierro y cobalto. Molto chiaro. Esos son los negocios redondos que Estados Unidos ha hecho siempre con los pueblos de Latinoamérica. Questi sono gli affari completi al 100% che gli Stati Uniti hanno sempre fatto con i popoli dell'America Latina. Cuando triunfa la revolución, nosotros nacionalizamos nuestro níquel. Quando hanno fatto la rivoluzione hanno nazionalizzato il nichel. Hicimos la reforma agraria Si fece la riforma agraria y por tanto la tierra del pueblo cubano solo pertenece al pueblo cubano. No se negocia, no se vende. quindi la terra del popolo cubano appartiene solamente al popolo cubano, non si vende, non si negozia. Se lastimaron intereses económicos de empresas de Estados Unidos. Si fece un danno notevole a grandi imprese degli Stati Uniti. Y ahí comienza la agresión del gobierno de Estados Unidos contra el pueblo cubano. E lì è cominciata la repressione degli Stati Uniti verso Cuba. Una de las primeras medidas más importantes que hacen contra nosotros Una delle prime misure importanti che hanno fatto contro Cuba es cerrarnos la posibilidad de negociar con ellos. è chiudere la possibilità a Cuba di fare affari con gli stessi Stati Uniti. Todo lo que Cuba producía, el 90% de la producción cubana era comprada por Estados Unidos. Quindi il 90% della produzione cubana era comprato dagli Stati Uniti. Piensen ustedes la situación que comienza a vivir el pueblo cubano. Quindi cominciate a pensare che situazione viveva il popolo cubano. Una presión extraordinaria por parte de propagandas de Estados Unidos contra el proceso revolucionario. Una pressione contro il processo, una pressione degli Stati Uniti contro il processo rivoluzionario a Cuba. Llegaron a decir que nosotros íbamos a mandar los niños cubanos para la Unión Soviética. Arrivarono a dire che a Cuba mandava i bambini in Unione Sovietica. Y algunos
cubanos comenzaron a mandar sus hijos para Estados Unidos. E alcuni cubani cominciarono a mandare i bambini verso gli Stati Uniti, i loro bambini verso gli Stati Uniti. Pero fíjense lo que hizo Estados Unidos. Però guardate cosa fecero gli Stati Uniti. Da visa para esos niños. Danno i visti a questi bambini. Cuando los padres quieren ir tras sus hijos, cierra las visas. Quando i padri, i genitori vogliono andare appresso ai figli, hanno chiuso l'accesso. Por tanto, aquellos niños se quedaron solos en Estados Unidos, los padres no podían ir. E quindi i bambini rimasero soli negli Stati Uniti e i genitori non potevano andare. Eso es una historia muy dura de la realidad cubana en aquella época. Un dettaglio molto duro della realtà cubana in quell'epoca. Hay muchos muchachos que se formaron en Estados Unidos odiando a sus propios padres porque los habían mandado solos. Quindi molti ragazzi si formavano negli Stati Uniti odiando chiaramente i genitori perché li avevano mandati agli Stati Uniti da soli, quindi li odiavano. Ahora todo eso está pasando y la mitad de los médicos que teníamos, el 50% de nuestros médicos emigran para Estados Unidos. E adesso questo sta passando, che il 50% dei nostri medici stanno emigrando verso gli Stati Uniti. Los mejores profesores de las universidades cubanas se van para Estados Unidos. I professori vanno via, vanno appunto negli Stati Uniti. Había que formar de inmediato a un profesional. Quindi dovevamo formare immediatamente dei nuovi professionisti. Pero usted sabe un dicho popular que dice que no hay mal que por bien no venga. Allora c'è un detto un proverbio popolare che dice che non c'è nessun male che dopo non si trasformi in bene in qualche modo. Se fueron esos profesionales Quindi se ne andarono questi professionisti y nosotros formamos profesionales nuevos, con nuevos conceptos. e poi noi abbiamo formato dei nuovi professionisti con nuovi concetti. El nuove primer concepto es que la salud es un derecho del ser humano. Quindi il primo concetto è che la salute è un diritto dell'essere umano. Si yo pregunto, ¿cuánto usted paga por la vida de un hijo? Se io chiedo quanto pagate per la vita di un bambino, ¿Tiene precio la vida de un hijo? ha prezzo la vita di un figlio? ¿Se puede pagar eso? Si può pagare? No, es imposible pagar la vida de alguien. Por tanto, no puede salir al mercado, no es una mercancía. Quindi non è una merce, la vita delle persone non è una merce. Es el derecho de todo ser humano ser tratado con dignidad. Il diritto di tutti gli uomini di essere trattati con dignità. No importa el dinero que uno tenga. Non importa quanto denaro uno abbia o non abbia. Los nuevos médicos que formamos en Cuba tienen muy claro este I concepto. nuovi medici che abbiamo formato a Cuba hanno questo concetto molto chiaro. Lo único que se le pregunta al paciente es qué tiene, en qué puedo ayudarlo. La sola cosa che si chiede a un paziente è che cosa posso fare per lei, come posso aiutare. Ahora bien, toda la salud en el país es totalmente pública. Quindi tutta la sanità è pubblica. No se puede cobrar nunca nada por la salud. Non si deve pagare assolutamente mai niente per la salute, per la sanità. Solo aquellos profesionales que quedaron en Cuba, que fueron educados antes de la revolución, pueden tener consultas privadas. Solamente quelli che sono formati prima della rivoluzione possono fare delle visite private. Y la mayoría de ellos que se quedaron son muy revolucionarios. Però la maggior parte di quelli che sono rimasti sono molto rivoluzionari. Y han trabajado hasta los últimos días de su vida en nuestros hospitales. E lavoreranno fino all'ultimo giorno della loro vita nel nostro ospedale e non nei nostri ospedali. Así fuimos formando ese nuevo profesional de salud. Quindi si furono formando, in questo modo si formarono i nuovi professionisti della sanità. En Cuba hay un dicho popular que dice: C'è un detto popolare a Cuba: es más feliz el hombre que sabe recibir sin olvidar è più felice un uomo che riceve senza dimenticare y da sin recordar.
e dà senza ricordare. Y eso lo comenzamos a hacer. Eso lo comenzamos a hacer a través de la salud pública. Questo l'abbiamo cominciato a fare attraverso la sanità pubblica. 1963. Nel 63. Triunfa la revolución en Argelia. Trionfa la rivoluzione in Algeria. Nosotros tenemos todavía muy pocos médicos, Abbiamo pochi medici ancora in quel tempo, pero ellos necesitaban médicos. però in Algeria avevano bisogno di medici. Y para allá fue la primera brigada internacionalista cubana. E in Algeria andò a venire una brigata internazionalista di Cuba. 43 médicos nada más pudimos mandar. Solamente 43 medici abbiamo potuto inviare quell'anno. Pero imagínense lo que eso significó para nosotros. Poi immaginate quello che ha potuto significare per noi questo, no? Sin embargo, había que hacerlo. Tuttavia bisognava farlo. Ahí comenzamos también a formar a nuestros profesionales In quell'anno cominciamo a formare i nostri medici, en que el médico no tiene fronteras. perché il medico non ha frontiere. Hemos tenido grandes maestros en Cuba. Abbiamo avuto grandi maestri a Cuba. Uno de ellos es nuestro José Martí. Uno è José Martí. José Martí siempre dijo que patria es humanidad. Sempre ha detto José Martí che la patria è l'umanità. Y después tenemos a nuestro Fidel. E poi abbiamo il nostro Fidel. Fidel nos dijo siempre que nosotros somos latinoamericanos, Fidel sempre ha detto che noi siamo latinoamericani. pero tenemos raíces africanas. Però abbiamo radici africane. Ustedes ven mi piel blanca, ¿verdad? Muy blanca soy yo. È bianca, no? Sin embargo, tengo genes negros. Tuttavia Son mis raíces culturales, son mis raíces de vida. sono le mie radici culturali. Por tanto, los médicos también aprendimos que no solamente somos latinoamericanos, somos afro-latinoamericanos. Quindi noi medici abbiamo imparato che non siamo soltanto latinoamericani, ma anche afro-latinoamericani. Por tanto, servir a los pueblos africanos es un deber para nosotros. Quindi servire i popoli africani quindi è un dovere per noi. Estamos devolviendo un poquito de lo que ese continente nos dio a nosotros. Quindi stiamo restituendo solamente un poco di quello che il continente ci ha dato, che quel continente ci ha dato. Seguimos formando profesionales y nos dimos cuenta de algo muy importante. Si tornavano i nuovi professionisti e ci rendiamo conto di qualcosa di veramente importante. Es más fácil prevenir una enfermedad que tener que curarla. È più facile prevenire che curare. Por tanto, primera cosa importante para la salud pública cubana: Quindi la prima cosa importante per la sanità pubblica cubana es su carácter de prevención de enfermedades. è la prevenzione, il carattere di prevenzione. Ahí comenzamos a darnos cuenta de algo muy importante, Quindi abbiamo cominciato a renderci conto di qualcosa di molto importante. y es que necesitamos también elevar el nivel académico de nuestro pueblo. Quindi ci rendiamo conto che dovevamo innalzare anche il livello accademico del nostro popolo. Teníamos que tener un pueblo más culto cada día para que fuera un pueblo más sano cada Dovevamo día. avere un popolo più colto perché fosse anche più sano, sempre di più. Ha sido un combate tremendo en nuestro país el nivel cultural de nuestra gente. Quindi è stata una sfida tremenda per noi nel nostro paese avere le persone più colte. ¿Por qué? ¿Cuándo realmente un pueblo es libre? Quando è veramente libero un popolo? ¿Cuándo? Cuando es culto. Quando è colto. Porque si un pueblo es culto, nadie lo manipula, nadie lo engaña, nadie lo utiliza. Un popolo è colto, nessuno lo può ingannare, nessuno lo può manipolare
o lo puoi utilizzare. Cuando tú entiendes lo que está pasando a tu alrededor, Quando tu capisci quello che sta accadendo intorno a te, tú puedes reaccionar ante esa realidad. tu puoi reagire contro questa realtà. Por eso es muy importante el nivel de educación de nuestro pueblo. Molto importante il livello di istruzione e educazione del nostro popolo. Así hemos estado trabajando continuamente. Così abbiamo lavorato continuamente. Podría mostrarle muchísimas cifras de las cosas que estamos haciendo. Io potrei mostrarvi molte cifre, molti numeri di quello che stiamo facendo in questo Les voy momento. a dar 2 o 3 nada más. Ne darò soltanto 2 o 3, niente più. Niente più. Aquella primera vez que triunfa la revolución teníamos una mortalidad infantil de 60 por 1000 nacidos vivos. Quindi nel 63 quando trionfò No, en aquella época, en el 59. Nel 59. Nel 59 avevamo 60. 60 por 1000 nacidos vivos. Quindi 60 su 1000 nati vivi. Casi morti. Tenemos una mortalidad infantil de 60 por 1000 nacidos vivos. 60 por 1000 nati vivi. Y ahora tenemos una mortalidad infantil de 4,2 por 1000 nacidos vivos. Adesso di 4,2 per 1000 nati vivi. Es decir, pueden comparar las cifras que son frías, pero son reales. Puoi paragonare le cifre che sono fredde, però sono vere, sono reali. Hoy Cuba tiene un médico por cada 137 habitantes. Adesso c'è un medico di 130 abitanti Y hoy Cuba tiene 11 millones y medio de habitantes. e adesso oggi siamo 11 milioni e mezzo di abitanti. Les voy a dar unos datos que son históricos, para que ustedes tengan una idea de lo que estamos haciendo. Vi darò adesso dei dati storici perché possiate fare un'idea di quello che stiamo facendo. A ver, por ejemplo, se han enviado 41 brigadas emergentes para atender grandes epidemias o desastres naturales a 22 países de forma solidaria. Si sono inviate 41 brigate di emergenza per curare grandi epidemie e disastri naturali in 22 paesi, diciamo, in forma solidaria. Ahora, in maniera solidaria. En todos estos años, del 63 para acá, se han cumplido Quindi dal 63 ad oggi 595.482 misiones en 158 países. si sono fatti 595.483 missioni in 158 paesi, Con la participación de 325.710 trabajadores de la salud cubana. con la partecipazione di 325.710 lavoratori della sanità cubana. Todos esos médicos y todas esas enfermeras y técnicos de laboratorio y fisiatras, infermieri, fisiatri, tecnici, estomatólogos, traumatologi, todos tutti quanti. hemos ido a veces hasta 2 o 3 países en cumplimiento de misiones internacionalistas. Hemos ido a 2 o 3 países. Sono andati a 2 o 3 paesi con le missioni internazionali. Cuando yo terminaba mi último año de la carrera de medicina, Quando ho finito la carriera, l'ultimo anno della carriera di medicina della facoltà di medicina, había triunfado la revolución en Nicaragua. aveva trionfato la rivoluzione a Nicaragua. No había suficientes médicos para mandar todos los que yo necesitaba. Non c'erano sufficienti medici, quindi sì. Así que el comandante en jefe Fidel Castro habló con los estudiantes del último año de la carrera Quindi Fidel Castro era il presidente dell'ultimo anno di medicina y nos preguntó quiénes de nosotros queríamos ir a hacer ese último año de forma e internacionalista. ci chiese se volevamo andare a fare l'ultimo anno di formazione in medicina in maniera internazionalista. Y para allá fuimos 480 jóvenes
hacer nuestro último año de la carrera en Nicaragua. Andarono nel 480 a fare l'ultimo anno della carriera di medicina in Nicaragua, appunto. Así que yo me gradué en la Universidad de La Habana y en la Universidad de la UNAM de Centroamérica. Mi sono laureato a La Habana e Centroamerica. Fue una experiencia extraordinaria. Fue una esperienza straordinaria. Porque pude ver las diferencias Perché ho potuto vedere la differenza que había marcado la revolución socialista cubana. che aveva fatto la rivoluzione socialista cubana, questa grande differenza che aveva lasciato il segno. Regresé después a Cuba Quindi tornai dopo a Cuba y me fui un año después para Angola e me ne andrai un anno dopo, andai verso Angola. como médico pediatra. Y lo que yo viví en Angola me marcó para toda la vida. Quello che ho visto in Angola mi ha segnato per tutta la vita. Por eso les digo que hay mucho trabajo por hacer. Quindi per questo vi dico che c'è un sacco di lavoro da fare. Tenemos que ser mucho más solidarios con esos pueblos. Dobbiamo essere molto più solidari con questi popoli. Las cosas que yo tuve que hacer en Angola no lo deseo que lo viva ningún otro profesional de la salud. Le cose che ho dovuto fare in Angola non desidero che lo possa fare che lo faccia nessun altro professionista della sanità. Fueron cosas realmente muy duras porque no teníamos medicamentos, no teníamos instrumentos para salvar la vida de nuestros Una niños. cosa molto dura perché non avevamo mezzi per salvare le vite delle persone. Y uno se pregunta, ¿por qué ocurre esto? E uno si chiede perché succede questo. Si ella y yo levantamos la mano así hacia atrás, miren la sombra, ¿verdad? ¿Cómo ustedes, mirando esa sombra, pueden identificar el color de ella o el mío? Se l'uomo non si chiede Somos seres humanos siamo esseri umani y necesitamos lo mismo para vivir con dignidad. e abbiamo bisogno delle stesse cose per vivere con dignità. Hoy Europa está sufriendo una seria crisis In Europa c'è una seria crisi in questi porque hay una gran inmigración sobre los países europeos. perché c'è una grande migrazione nei paesi europei. Pero ¿cómo van a resolver ese problema? Allora come si risolve? Van a hacer medidas restrictivas contra los emigrantes. Si fanno delle misure restrittive contro i migranti. Realmente no creo que así lo logren. Però non credo che in questo modo si possa raggiungere un buon risultato. Me parece que una idea mucho más humana y más eficiente Mi sembra che l'idea più umana e più efficiente sería hacer proyectos de desarrollo sociales y económicos en esos países de donde viene la emigración. sarebbe di fare progetti di sviluppo economico e sociale nei paesi di provenienza di queste persone. Pero ¿cómo podemos hacer eso? Ma come lo possiamo fare? En primer lugar, despertándose. In primo luogo svegliandosi. Se tienen que despertar. Ci dobbiamo vivere svegliare. Porque, por ejemplo, ¿de dónde es el café más sabroso del mundo? Dove è il caffè più saporito del mondo? ¿Ah? Ay, muchos italianos van a decir italiano. ¿Sí? Pero cuando un italiano ha trabajado con un cafeto, ¿cuándo? Però quando ha lavorato una piantagione di caffè? Entonces, ¿de dónde sale ese café italiano? Quindi da dove arriva questo caffè italiano? Del Congo, de Brasil, de Colombia. Colombia, Brasile, Congo. Y si esos países un día le dicen, se acabó el café para Se ustedes, un giorno questi paesi dicono è finito il caffè per voi. ¿qué van a hacer? ¿Qué van a hacer? ¿Ah? ¿Y qué le dicen del chocolate? Chocolate de Torino, el mejor. Chocolate de Suiza, chocolate de Bélgica. ¿Cuándo han trabajado con cacao? ¿Cuándo?
se tienen que dar cuenta Quindi ci dobbiamo dare que todos vivimos en este planeta che tutti viviamo in questo pianeta. y todos tenemos el deber de cuidarnos unos a otros. E così quanti abbiamo il dovere di prenderci cura l'un l'altro. Tenemos muchas cosas que aprender con los pueblos autóctonos. Sono un sacco di cose che possiamo imparare dai popoli autoctoni. A mí me encanta la anécdota de una joven española Io ho un sacco, un aneddoto, una storia di una giovane spagnola que fue a trabajar solidariamente a África. che andò in Africa a lavorare come volontaria. Ella hizo un buen rapport con una mujer africana E lì ha fatto un buon lavoro con una donna africana. y la mujer africana un día le preguntó: E la donna africana un giorno le chiese: ¿tú eres casada? sei sposata? Y la española dijo: no, ni pienso. La spagnola disse: no, neppure ci penso, scusate. ¿Tú tienes casa? Hai casa? La española dijo: bueno, yo rento un apartamento, pero no es mío propio. Dice: io non sto in affitto, non è la casa mia, pago un affitto. La spagnola. La africana la mira muy serio y le dice: ¿tú tienes una vaca? Hai una mucca? Y la española mira y dice: ¿yo para qué quiero una vaca? E perché dovevi avere una mucca? La africana la mira con mucha tristeza y le dice: qué pobre eres. Che povera che sei se non hai una mucca, no? Es la manera tan diferente de valorar las cosas en la vida. No, non è diversa di valore. Ayer, cuando conversaba con un grupo de compañeros, un joven me preguntó: bueno, ¿y yo qué hago para ayudar a los emigrantes? E io che faccio per aiutare gli emigranti? Porque me dijo: aquí estamos en crisis económica. Perché qui siamo in crisi. Yo le dije: piensa, Io pon gli ho detto: todas las cosas que tú tienes en una balanza tutte le cose che hai in una bilancia y pon las cosas que le faltan al emigrante en la otra parte de la balanza. metti le cose che mancano all'emigrante nell'altra bilancia. Mira a ver de qué lado se inclina la balanza Guarda e un po' da quella parte si inclina y trata de equilibrarla. e tenta di equilibrarla. Si tú logras comenzar a hacer algo en ese sentido, Se tu ottieni il risultato di poter fare qualcosa in questo senso, eso es el primer paso. questo è il primo passo. Muchas veces el Che dijo una frase muy hermosa. Molte volte ha detto una frase molto bella. Dijo que hacerse seguir es algo a veces difícil, Disse che farsi seguire a volte è qualcosa di veramente difficile, pero es mucho más fácil que tener que empujar. però è molto più facile che dover spingere. Si tú muestras con tu ejemplo que se puede hacer Se algo, tu fai vedere con il tuo esempio che si può fare qualcosa, alguien seguirá ese ejemplo. qualcun altro seguirà l'esempio. Pero tenemos que comenzar. Però dobbiamo iniziare. La cuestión es dar los primeros pasos. Il fatto è iniziare, no? Dare i primi passi. Y para eso nos hace falta una palabra muy E importante, per questo abbiamo bisogno di una parola molto importante, que es el respeto. il rispetto. El respeto entre todos nosotros. Il rispetto per tutti quanti, reciproco. Es posible que no entendamos cosas de otras culturas. Questo vuol dire che non possiamo capire cose di altre culture. Es lógico que no la entendamos. È logico che non le possiamo capire. A mí me pasó cuando fui, por ejemplo, a Irán, A me è successo quando sono andata in Iran, per esempio, de que tuve que estar con mi cabeza cubierta todo el che tiempo. dovevo andare con questa coperta sempre, 40 grados de temperatura, las mangas hasta acá y la cabeza cubierta. ma anche che andavo testa per
Uy, yo tenía ganas de decir cualquier barbaridad. Que conste que lo dije. Porque en la universidad, los últimos días, yo les dije, ustedes no me han respetado a mí. Voi non mi avete rispettato. Porque yo vine solidariamente a un país agredido. Perché sono venuto in modo solidale a un paese aggredito. A un país que respeto por su valor. Io rispetto per il suo valore. Pero ustedes no han respetado mi cultura. Però voi non avete rispettato la mia cultura. Y eso no es bueno. Porque para podernos entender tenemos que respetarnos. Eso es muy importante. Una vez que comenzamos a respetarnos, podemos entendernos, podemos aprender lo mejor de cada uno. Si no nos tenemos respeto, no vamos a lograr algo importante. Que es la unidad. ¿Por qué creen que el pueblo cubano, a 90 millas de la potencia económica y militar más poderosa de este planeta, resiste con una sociedad diferente? Resiste comunque con una società diversa. Mucha gente piensa, por la manipulación de la prensa internacional, pensa che grazie o a causa della manipolazione della pubblicità internazionale della stampa que se debe a un solo hombre. Che si deve a un solo uomo. Y eso es un error extraordinario. Ed è un errore. Se debe a la unidad del pueblo. Si deve all'unità del popolo. Mire, la revolución cubana no es perfecta. Todos los días nosotros cometemos errores. Tutti i giorni facciamo errori, non è perfetta la rivoluzione cubana. Pero tenemos el deber y el derecho de resolver esos problemas nosotros mismos. Abbiamo il diritto e il dovere di risolvere i problemi noi stessi, i nostri problemi noi. Por eso aprendimos a respetar a todo el mundo. Per questo motivo abbiamo imparato a rispettare tutto il mondo. Porque queremos que nos respeten como pueblo. Perché vogliamo che ci rispettino poi loro volta come popolo. Hay muchas cosas que tenemos que resolver. Dobbiamo risolvere un sacco di cose. Todavía hay miles de cosas que hay que hacer mejor. Ci sono migliaia di cose che si possono migliorare ancora. Pero vamos caminando. Però ci incamminiamo. Vamos aprendiendo de nuestros errores. Impariamo dai nostri errori. Vamos rectificando esos errores. Lo rettifichiamo, lo aggiustiamo. Y vamos creciendo como pueblo. E cresciamo come popolo. Una vez que estaba hablando en el documental de Cisco, estaba hablando con su director. Stavo parlando con Michael Moore. Y él quería que yo dijera algo contra el pueblo de Estados Unidos, que me molestara. Lui voleva che dicesse a tutti questi qualcosa contro gli Stati Uniti, che qualcosa che mi dava fastidio. Le dije, no lo vas a lograr. Io gli ho detto no. Una cosa es el gobierno de Estados Unidos. Una cosa è il governo. Otra cosa es el pueblo. Un'altra cosa è il popolo. Él me dijo, pero no te van a escuchar. Non ti ascoltano però, sennò. No importa. Lo único que quiero es que sean capaces de mirar a su alrededor. L'unica cosa che voglio è che sia anche voi siete capaci di guardarvi intorno. Si un pueblo pequeño como Cuba puede hacer tantas cosas con tan poco dinero, Se un popolo piccolo come Cuba può fare tante cose con poco denaro, con pochi soldi, ¿cómo es posible que un país inmenso con tanta riqueza no sea capaz de prestar salud pública a su pueblo?
eso, el mensaje. Si nosotros podemos, ustedes también. Noi possiamo.